Forest Department pen ke-e atheng jangthu pangthekthekthe atum kanghum. Malin Terangpi MBBS angdeng mesen pen kachepa-undun. Langmepi KSA Head Branch pen Career Counseling amei kepaman pon. Karbi Anglong Live kelang do-an arat aphan sitame kardom pajir-iklo. Neli birta thanmangpi sitame Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Jirikindeng Forest Beat Office athengno along amat Forest Department pen ke-e atheng jangthu pangthekthekthe atum kanghu chimetmetpin anta ingnam raikom saikhi atum thekdun longle chekrongdet. West Karbi Anglong Kheroni Southern Range keparlo Jirikindeng Beat Office athengno along amat Forest Department pen ke-e pon atheng kanghu. Kelangme kaiketa kelirsipi bonta labangso theng jangthu kevirji apor dingdelo. Labangso theng jangthu kedamtang penang an arni pen pusitame pangthekthekthe atum kanghu aphong dopiklo. Bonsitame labangso theng jangthu kanghu atum aphan ladak Jirikindeng Forest Beat Office along kehon raikom saikhi atum non ponta khang thekthe lapen kekhangji aphan aning ta hanghe pusi Jirikindeng arat atum chethan pon. Jirikindeng Forest Beat Office along in-charge Bidya Sing Ronghang aphan aphong aphonglo KSA pen chenglok kaprek kaprek organization atum pen labangso theng jangthu kanghu khang nangji pusitame nonpu anta khang thekthelang pusi KSA atum pen pachini pon. Helang dak la Jirikindeng Beat Office pen kilometer isi ta avelo, theng jangthu arong kerot rong pho throk sose. Setame ladak Beat Office atum chethek longle. Beat Office atum chethek longle. Lapen dak Beat Office atum aphanta arjulo chethek longle ma pu, o thek longle pu. Lasi duty klem ma klem klem pulo, duty ta klem pu. Jongsi duty ja puan cheklem pame pulote laso thengpi kerot abang ke thek longle ma pu, rong pho rong throk kapekrep. Abat abeng ta kebeng thulang. Si neli kipudamji ke ithi alam ako dolang. Labangso thengpi kerot lake ilitum madu akorte atum le klem setame labang ke ilitum klemkledet nangji. Athe ke lake forest pen ke-e karchevek athengpi, lake alir acham pirthe kelir seng itum la-an akelang me. Mate itum labangso thengpi thengphrang kedo nangji kenangsot. Itum labang ke madu akorte atum seta labang ke klemkledet nangji. Ahoklo, konane abiri abithung, konane a mane kacho-e athengpi pen kenamdampo abang ke aron atang pen nangtum namdam, mate nangtum chojor pon lake nelitum rat atum ta thangnat pudunji alam ave. আজি ৰিকভাৰী কৰি আনি ইয়াত পেলাইছোঁ। আমাৰ ওপৰৰ অফিচাৰে অৰ্ডাৰ দিছিলে, সেই অনুপাতে আমি ইয়াত আনি পেলাইছোঁ পানীটো। চাওক, মই ছুটীত আছিলোঁ আগৰ পৰা হৈ থকা, এতিয়া মই আহিছোঁহে পৰহি দিনাখন। অহাৰ পিছতে কালিও আমি ডিউটি গৈছোঁ, তাৰপিছত ৰাতিপুৱা সময়তে দেখিছোঁ যে এনেকুৱা। নহয়, আপোনালোকে তাতে যোনটো আপুনি ৰাতিপুৱা কৈছে যে তাতে ডিউটি কৰি আছে, তথাপি এইটো ডিউটি কৰা জেগাতহে কিবা, তাকে আমি কিবা ডিউটি কৰি গছ কটা হৈছে। 11টা বজাত ডিউটিৰ পৰা ঘূৰি আহিছোঁ। তাৰপিছত ৰাতিপুৱাহে, ৰাতি আমি অহাৰ পিছত হয়তো কোনোবাই কৰিছে। Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi along kedo Protima Enghipi lapen Harmon Terang atum asopi Malin Terangpi mesen pen MBBS angdeng chepa-undunsi api apo anparta khei aphan nongme kevanpi. Malin Terangpi MBBS angdeng kachepa-undun lake alangli bihek pen mate ha kecheng pen api apo atum hukum kipi ateng pen alam kekroi angthek methang api apo adon arap aphan chot kalisi khei aphan antame isi mesen anongme vanpilo. Malin Terangpi MBBS angdeng ke-undun pen api apo adon arap atum aning arong kachepipon angbong pen Malin Terangpi lo kecharli kecheng pen non MBBS angdeng anke ke-undun lake kejoi ke kali. Kesungpik angbong pensi Malin Terangpi lapu-an angdeng kachepa-undunsi ilitum aphan nongme nangvanpilo. Tangte Malin Terangpi lo kecharli anat kengkam kachedordun kecheng pen non MBBS angdeng an kopi koson pensi kachepa-undunlo ma, labangso aphuthak Malin Terangpi amethang pen kachethanpon alamthe angton pen arjupon sinang. Kardom, Nelimen Malin Terangpi, lapuke nelipai Mrs. Protima Enghipi, lapen lapuke nelipo Mr. Harmon Terang. Neli hem ke Dongkamukam, West Karbi Anglong District, Ramrongpi arong along. Neli schooling ke Don Bosco Higher Secondary School Sojong pensi kakuri, lake 2018 aningkan si neli matric pass pon-iklo. Laso a percentage abangke 78.83, lapen ladet pen neli higher secondary abangke Mariam Ajmal Women's College of Science and Technology Hojai pensi kuri-ikpon. Haladak abang neli percentage abangke 89.6%. Ladet pen neli coaching abangke crash course si ke-en paphrang-iklo, halake Guwahati Modulus along si ke-en. Haladak pen neli BDS si longpon-iklo halaso aningkan abangke. La crash course tang-et pen. Ladet pen neli abangke MBBS charliji pu amatsi 1 year drop endetlo. 2021 aningkan si neli la NEET UG abangke ke-undunlo, lapen 2022 ahut ke la admission enphitlo, MBBS admission. Neli ahut laso a seat ke Guwahati Medical College and Hospital along si a seat kelongpon-iklo, lapen pining 2026 ahut abangke final MB satlang tokdunsi pass pon-iklo. Ladak neli la netum a batch as all Assam along pen total students ke 1112, ladak neli rank abangke 229 si longpon-iksi neli MBBS asatlang chepa-undunlo. MBBS angdeng ke-undun ke kejoi ke kali. Lapen Malin Terangpi pen kedanglok penang an a-Karbi atum sitame labangso angdeng ke-undun atum do. Lake ilitum akhei aphan isi kethe-ang amilur nangkevanpilo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Karbi Students Association mate KSA Langmepi Head Branch pen chepatirpi ponsi Nijang Karbi Anglong Langmepi Ingleng arong along Career Counseling lapen HS lapen HSLC asatlang ke-un atum aphan karjopon. Nijang Karbi Anglong Langmepi Ingleng arong along Langmepi KSA Head Branch ahin pen chepatirpi ponsi Career Counseling amei paman ponlo. Bangso ahut Jirsong Timung pen mei chari ponlo lapen bangso amei along Langthat Langmepi along HSLC HS asatlang kachepa-undun bang 120 atum aphan sitame ser apoho pen arjupon. Labangso amei along kachetongdun KSA Inglongpho Central Executive Committee ameiphu Budha Terang, kongchunbang Barnabas Killing lapen West Karbi Anglong KSA Regional Committee meiphu Prosanta Ingti, kongchunbang Provenson Bey atum pen chetongdunsi jumesen jumesen kecharli osomar atum aphan than pachini tekanglo. Karbi Lo Charli Asong Langmepi Head Branch ahin pen patirpi pon Langmepi LP School along matric lapen higher secondary kepass atum aphan karcho pon, laso along career counseling a program kedeng pon along nelitum Central Committee a team pen secretary pen chenglok, AGS pen chenglok, pini dak Hamren Regional Committee President Secretary pen chenglok nelitum laso amei along ardi nangpidun pen dak Langmepi ahavar, Langthat ahavar, ariso ejang atum matric kepass, higher secondary kepass aphai bang 120 sose. Laso angbong pen pini kachetong bang 400 ne do. Laso angbong pen alanglitum matric kepass lapen higher secondary kepass along first division lapen second division, third division angbong si ke-onglo. Lasi ning karonglo je nelitum chu kedamtang aningkan sitame laso adim along thot ove kimi atum aphan karcho pon. Pi pajir mo avedet sitame pohoi pak file isivet pen sitame nelitum mo ning ketokji atum aphan sitame aning kirung pon. Halaso along nelitum kabor-i pon do. Lasi pini Langmepi ahavar det kali, nelitum Karbi Lo Charli Asong KSA Inglongpho ahin pen Karbi Anglong, West Karbi Anglong atok ano along sitame lo kacharli anat paphrangdun nangji pu pen ove kimi atum aphan, kacharli ove atum aphan kangthur pon kabor-i along nelitum a branch atum along, regional atum along sitame nelitum Central Committee pen sitame kaiketa nelitum arjapdun thip. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Jangmi achiklo niphai 6 arni adap porphai 11 malom Khatkhati Hotel Paradise along Karbi Anglong Ginger and Vegetables Traders Association Central Executive Committee atum pen First Executive Committee amei ingni ponlo. Tiripi amei ameiphu Mohen Tokbi pen kachepamphu pon amei along penang an alamthe chingki chethan chingvai pon along lamrai kedeng pon ke non pen ke hanso lapen katiki ahan heihui angtan pen kevang abeha keklem atum choklim alo mate trading license ave pensi beha keklem dokok le pute Karbi Anglong Taxation Department atum aphan pachinisi khangdunpo. Mei jutdet pen aphi Karbi Anglong Ginger and Green Vegetables Traders Association, CEC ameiphu Mohen Tokbi lapen ari sangho atum pen pherangke amei ingni ponsi pherangke athengno kenangsot alamthe heihui kepachini pon ke Karbi Anglong angkangpi along hanso abaha keklem atum license avepin pen angtan kepon ington nangpo. Lapen license alo do pame pensi klem longchotpo pusi pachini ponlo. Anparta hanso katiki arat atum sitame hanso ador ateng pen kepalongji aphan sitame rapdun nangji pusi song akemang alam Tokbi asangho pen than ponlo. Lasi non kevangji arni alanglitum asong pen kaprek kaprek ahavar sitame aro sengponji pusi than ponthu. Pherangke amei kangni along chunbang Longsar Bongrung, rap chunbang Kuber Singh Chauhan, rap chunbang Sailendra Tokbi, dihin rimbang Waisong Terang, bidisar Seitingmang Hangsing lapen klembangphu atum chetongdun. Kevangji lang arni mane keklem kedam ponji isi organization mate nelitum isi asong pa mahang pathek ponlo, laso amen ke Karbi Anglong Ginger and Vegetable Traders Association. Laso alam aputhak si nanglitum pini pen ahoi pen pirthe do-an tame solangdo arat atum aphan pachiniji aphansi nanglitum aphan laso pini briefing kuri press barta nangkehang nanglitum aphan. Kemang amoto abang ke lason iklo Karbi Anglong Ginger, lake nanglitum ta kadokave ta chini-ikji mate chinine ta tahai mene neli nanglitum aphan asapso brief kuri abang atum abang ke lahiklo. Mane geographical indication pu labang ke GI tag. Laso GI tag ilitum 2015 aningkan si kelong. Anke GI tag longdet pen aphi sitame nelitum Karbi Anglong along hanso export kekuri, domestic export kekuri do. Sitame abostu abang ke dak keklem kedam mane growers atum mane keklem kedam la mane katiki atum, sai kati chutuki atum abang adam amui ahokpet kelongle, lason nelitum theklong. Lasi laso piniji aphan pote kelang chariji aphan pulote la isi Ginger Association abang tangkring donang the business kechoklem atum tame exploitation kavedaji aphan mate ahokpet pen jela anam amui kelongji aphan laso ji aphansi laso amahang pathek inangkok alam. Sangti Dipen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 21 Borjan constituency angkang Hidipi Longbui Timung arong adung Borjan havar jutang asong pen non nangkeleji Aru niphai 20 arni Borjan havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kethirthip adim Vojaru aklam along chatai kepacheklam asai klem pangcheng ponpo puta Borjan havar jutang asong mephu Janasing Teron lapen chunbang Janasing Tokbi pen than pachetak pon. Aru niphai 20 pen chatai pacheklam asai kedeng along song dhorom chipupepin pen kethe keding atum an nangkebardun pet pen jakong horang nangkethodunji aphansi choningri pon. Lapen labangso kepacheklam kecheng pon aphan dihin MLA Surjya Rongphar si nangrap ponlo. Lapen pining 2026 pen ke havar Karbi Riso Nimso Rong Aje bangso achatai alongsi talon ponpo puta pachetak ponthu. Tanggal ilitum jitu jutang apharman. Ano ne Borjan arat kari pen ilitum achatai pangthek pilo. Si so kepangthek ateng pen ilitum arlo government along kan ma kili ni tame non secretary along pen. Si so alamthe aphuthak pen pini abang ke ilitum MLA haidet pen ilitum jutang atum abang ining kata lasi lamthe aphrang lo. Si so lamthe aphrang abang ke pining pen abang ke lake jongtang adim. Laso kejongtang adim achatai abang ke nelitum aphan, nelitum kamatha abang ke non itum MLA aphan ta choningri dun. Lasi nithom apharman non adhu pen abang ke JCB nangpatong nangkok. Lasi alangli ta lamchak pitikang lo, ako ahok er lo, lasi non kevangji la jangni tarik 20 arni pen abang ke nelitum la Borjan arat asong do-an la nelitum jutang pen chenglok Lammet, KSA, lapen media korte atum, rong asar, rong asar pen chenglok arong tin an sitame Lake inut jongjung aphan alam kali, lasi do-an akorte atum tame kethe kere atum ta laso arni abang nangchetongdunpet pen ilitum keklem kedam kam isi ali recham kedunponji aphan. Lasi kadokave aphan ta choningrilo, Borjan atok anu laso arni an abangke apor kedo atum an asong pu alam avelo. Jutang kachinghon dak dhorom alam avelo, dak aron barim Christian, aron kimi, mane ISKCON, lahaiso alam avelo. Si laso adim abangke pining kekan, pining abangke dak ke mane inghan le dun no hajan no sita kekan ponvekji aphan abangke nelitum abangke chesiklo, lasi non tarik 20 abangke nelitum abangke pasu ponvekpo. Tapi Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong along regional political party angbong pen rat kacheto non amat ke ke-ongne aparty pulotangte APHLC aparty pule jongdamdet ta hingnone. Bonseta non hetjong Assam Legislative Assembly MLA kilik angthek arni phai phli arni angthek kepaklang ponlo. Bonta Karbi Anglong along APHLC pen kethurdun MLA inut ta haidun un-edetlo. APHLC asong amahang pathek ponlo pu pen keklem kedam kachepaduk khrup abangphu anparta APHLC along Art and Culture arpu kedengdun abangphu Hukum Sing Teron APHLC asong along pen che-osi BJP party along kachepa-okdunji aphansi chesikdinglo pusi arni phai throk arni Singhason Hotel along pherangke amei along pen pangdakpon. Anparta Teron asangho pen pherangke athengno kaningjepon atengke APHLC asong amahang kepathekpon lake 2019 Arkoi chiklo si amahang pathekponlo. Halaso ahut ke party kimi mate song kimi pulote rat atum aning kachethe ave. Mate rat aphan tovar kimi japon thekthe pu pen ajok APHLC asong amahang pathekponlo pu pen rat atum ke kangnek choi pen danglok kangton kiputot pensi halabangso ahut penta chenglo. Halaso apor ahut APHLC aphan rat atum kekroi abang ave ahut sitame neli rat jongjong pen APHLC aphan chekroidunlo. Lasi monit atum APHLC zindabad mate APHLC achethe pading nang pu kipu atum anke amethang amahang cheturphak atenglo pusi Teron asangho pen jongpon. Lapen APHLC asong amahang pathekponlo pu pen APHLC atum akemang mate kejapon ke lapuson henlo pusi neli lamthe social media along pen ke neli ning aklong do-an pen ke chipidet pen APHLC aphan klempilo. Bonta APHLC ameiphu J I Kathar alangli ke election kethurdun ta non pen phongphli anlo. Athe MLA election phongni, MAC phongni lapen MP election ephonglo. Sitame lapu-an aphong election sitame alanglitum kerem par eprat ke rat atum chinilo. Athe APHLC Central Committee along kemesen leadership kavedet ajoklo puta jongpon. Ilitum theklonglo. Nijang Karbi Anglong along ke Bikram Hanse inutvet lapen East Karbi Anglong ke APHLC aphan keklem karjap kluk abangphu ave pusi jongpon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM mate Rongkhang MLA Doctor Tuliram Ronghang kejapon kemesen pu chinisi neli alanglilongsi ajat asai sitame klemdun pen kengkam chejordunpo pusi ningjeponthu. Non neli ahin pensi jatra lo. Neli pensi kechenglo. Lake angton si vang lapu. APHLC ladak Central Committee along ke doji dode, Rajesh Tisso doji, lapen akehai sar J I Kathar doji, lapen inut banghini atum si alangtum bangpho throksi ladak ke ingni chomjaplo. Lapen kadokave CC level along kedo atum, PS level along kedo atum, kadokave atum neliphan phone nangke call, amen a-list neli thiklaplo, laso amen a-list amen neli lagle nangpaklangdetji. Lalo, sitame neli vangve ako ke lake nangpaklangdetlo, alangtum aphan pathrik abang dokokji. Lasi kadokave atum an tame non kevangji nangli pangchengnon, nelitum an tame non la alang sar Doctor Tuliram Ronghang mate do-an la ilitum bangpho MLA atum alangtum oath taking dodet pen aphi, alanglitum arpu chinidet aphilo pulotangte, lang kili asonsi APHLC along kedo a-leaders atum lapen a-workers atum abangke kevangji aphan chingkrak daklo lapen kevangji aphansi anuttin tame lamthe neliphan lamchak nangchipibom. News report, Karbi Anglong Live. Lurulangso Bhomtarni kecho ahithi adung kedo Karitang Kamsing Rongpi lapen Karitang Kadom Singnarpi atum asopi Serlibon Rongpipi Assam Public Service Commission mate APSC chepa-undunsi aporial anparta Karbi akhei aphan nongmi kevanpi. Lasonsi Karbi Anglong pen kepaphihup Langlokso ahavar along Karlitang Kamsing Rongpi lapen Karlitang Kadom Singnarpi atum asopi Serlibon Rongpipi alangli bihek pen kepajangre abangpi pusitame alangli thekser reset abangpi lapen ning kedingpik ajok pini alangli ahem asor mate afamily aphan chot kalisi kepaphihup Langlokso ahavar Karbi Anglong lapen Karbi akhei aphansi nongme nangvanpilo. Chethan tame Langlokso ahavar lake kepaphihup adimlo, bonta kedamtang apor ahut Karlitang Vophong Rongphar ACS pen Assam Public Service Commission, APSC along varsai kachepalongdunlo. Laso angthun Serlibon Rongpipi tame methang kachebor-i pen APSC along chepa-undun pen Karbi akhei aphan nongme vanpithulo. Serlibon Rongpipi alangli ke lo kecharli kecheng adim lake Badan Memorial English High School alongsi charlidunlo. Lapen HSLC asatlang tame Badan Memorial English High School pensi chepa-undunlo. Laso aphi alangli puthot HS angdeng lake Diphu Government College along Science Stream pensi chepa-undunlo. Lapen Sonitpur Polytechnic Tezpur along pen tame diploma chepalongponlo. Langlokso ahavar kepaphihup adim along pen tame Serlibon Rongpipi APSC along chepa-un thek apot Langlokso arat lapen aporial atum tame nongme van thek apot kachoro sitame penang an dopon rintilo. Hilson Rongphar report, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.